Añí kiyá diyé zane, fuain ónore bát hábaiyóre, fona di beçai giyói. Ó, to tuñí hoçé zodde? Zao, zao, zao. Ó, Ramzan bosór zodde né? Toré góror mazé beçiye faile, fitte fitte fáñça fai diyóre, théma fáñça di, matá eñra dibo de, suda nidda sai tak. Zangir, ikká, ikká. Añí aitam. Ki hoó? Rong nombor fai né? Ketima faní dim hoiyóre, uggwá rong nombor maitté accúm de. Mani tui rong nombor faiyós de, ketima de bábire faní dibi hoiyóre aiccós de re. Ói bodda. Tui yala añí keén goittám? Tui ikká sai tak, to bozí aile añáre hóbor hois. Mani añár bozíre sai tákitam né? Ói. Thík asé, tui rong nombor mazé hotá hogói, añí tóile ikká engori sai táki ene, tui tóile giya gorgói. Faní de fán gorí aró hotá hobi diri. Ói bodda. Za, tui za. Iyót ekká duri boi. Risib gossé na? Hello, keén asós? Bála asós né? Tui bála asós né? Hotá kiyá no hoós? Eéngela hotá no hoós? Mottú hoilla gorí fettu re. Kiyá nái de hotá kiyá no hoós? Añí tolla buliyóre giya zanor zan ói zargói. Keén óiye de? Eéngori hotá kiyá no hoór boin? Eén gucá goi ó. Ó ba. E bodda, bozí aidde, bozí aidde. Ó. Noó bodda, búl deikkí de. Keén lage sa, ekkána gorí dóñk diyé de. Mobáil tubáil félai naddi, beçiré dóra de hondilla. Éitte bóla abar bóla re, fem goré, eé? Gor, gor. Eéne tuáñralla bóli añára kessú hoói no faram, ekká gorí hotá hoói, eéne góror mazé zaiyóre laga di félos. Keén óiye de? Tuáñralla laga gái dito. Toi beçainde dekíla ossé, tuáñra dekí bóli mobáil dóre bútore gola di naddi hoto dhoilla gorór. Yá abar añárar hosúri dór, buijjó né? Asóle tuáñra manúic dhor fúk de nan hoó, dhor os de. Bad de bái, tuáñrar hottá iín. Din hotá hoilé oinno bazar zaiyóre hotá hoilé eçé ketin mazar hoi no fari, tuáñra lagai do, do tolla. Sur gorí zaiyóre, ketin mazar zaiyóre hotá hoó foribo din. Ketin mazar ekká faní do. Tuáñralla bóli dure zaiyóre bazar zaiyóre hotá hoó foribo din.